Jimín agus an Gandal Seabhac. Léthór Seán le Tharéil. Madan le an olach chuig cáit agus mo bháthair go dtí an chéad affran. Bhíos féin agus dad I món an tí. An aid I bhí dad ag crúna mó chósta ag féachant ar na rudaí go léir a bhí sa cupboard. Thógus úl agus línas póca lum de ríisíní agus bhí smut den bháraín brach ann gatha agus coras cúméis sin leis. Nuair a bhíos ag dúna an cupboard a ríis do bhúil smaoinmh mé. Rugus ar an modéal buí agus do leath líanas cupán as. Bhlaise sé ach a bhó go lá. Tá ochtas é an stiff ómh a réir ribh sin ba theacht measa an rud buí. Thóthach sé thu a ghinne. An son nádar chara dhéanaan leis. Léas ar an madra agus coras a féna fus an cupán ach ní éicheach sé ar a bhícó. Ní réon sé ach shré a chur as. An sin chiníos ar heft eile. Fuair starn muna buí agus do luchas leis an stiff as modéal é, agus coras sa bháile mu é ar phláta. Siúd chuig an Gandal mór agus stalp sé a raibh ann. Ní a bhrachas fech ar go ceann tabal. An son chrum sé ar gogalaigh. I gceann tabal deirigh sé an son agus chrum sé ar thiúil timpeall agus leach cheann air. Fána fí sé a dhéanamh agus é ag siúl. An son stad sé agus leis sé a gáchis amach ó chéile, agus fí sé a thótha féin an anna san áil. Chuirigh sé na cit ag gáirí. An son dolí sé agus gún sé na súile agus ní achas éon air a riamh ach é ar a cheanna dhearmid chrína an seo, amó nuair a bhíonn sé ag titim dá chala sa ghathíar mhuar ó scór na tine agus é ag miúgarnig. Sa deire lí sé ar fad an uas ar an talamh. Hín sé a fiopáin uig amach agus leis sé a gháscí hán, agus níor anam ná brí ann a có beag agus tá méach sé marmh. An baiste bhís ag brech chumar agla go gailfí é, agus níor istom cad é dhéanaan. Chula dad ag teacht ó cróna mó, agus coras díam isteach. Nuair a chunig dad an Gandal do stad sé, agus fé sé caint leis féin. Dar mo bhríar ach go bhfuil sé seo ina chacstí ar sesin. A Jimín ar sesin ag léach. Fios ag scúba an uair lár ar séirse. Hánas an doras. Cad aonis leis an Gandal seo ar sa dad. Hánig stad an féin. Níor bhailm bheith ag cilt na féarna madan le an olach. Din sin scéal ina chada beagad a dhéad. Canachas ar go raibh sé mí hásta lem. Díalaigh túas na cléislá ag na bhócail ar sesin. Is tócha gur túa chu dara leis an gatas ó gine leis I báil a líon híos. Cheapas go ditan as mo cheasamh. Bheasas ná raibh is ag éine bertha é. Bhíos méal chlósach go maith an son a deirm leat. Bheasas dar nó go nósach dad an scéal de bham. Dí míos lom go dtí an tafran. Le linn an affran díras ar dhé mé bhres séar an olc a bhí ag bagart orm. Nuair a hánas a bhaile an affran, bhí an Gandal in necin na tine ag mam, agus an tanam ag tacht a réis ann. Ní o'r mam amach riamh cá dimig mar nuair tháinig dad a bhaile, bhí si ag ire is dáil uig cé tháinig isteach ar madan go dug sé an fhuiscí as a modéal dó. Bhí dad ag déanamh grind den scéal, agus ní nósach sé dé. Thug sé súil arm féin uair dag mé mí chompórtach a lár. Is mai dad mar sin féin.